kasih Pak, terima kasih Pak. Boleh motovlog? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan channel saya Bule Motovlog. Oke guys, ini pengantaran pasien dari gak tahu Cipatujah, gak tahu Karangnunggal ini, Pak Kucang. Pasien bayi kritis katanya. Tujuan akhir ke Hermina. Panto kurang pade, panto. Oke guys, ini di hari Minggu guys, San Mori. San Morinya bantu ambulan guys. Oke guys, ini dibantu sama relawan.
Terima kasih Pak, terima kasih Pak. Aduh nenek malau namurag. Di mana gening? Saya paruh moya nih. Lu kan lah?
Dah mang, Pak Kujang. Yuk, kayak itulah tuh. Kak Hermin tuh kayak kemana? Naon? Kan geus dipake baheula. Geus aya video na ge sok geura. Hade mang? Acan. Urung parem kene.